Memperkenalkan mesin kemas bumbu dari dikemas.com. Solusi tepat untuk pengemasan bumbu otomatis. Dengan kontrol PLC digital, mesin ini mampu mengemas cepat hingga 1.800 pak per jamnya. Juga mampu mengatur suhu silbar, jumlah renceng, dan tinggi kemasan. Bahan rangka dari stainless steel food grade menjamin kualitas bumbu Anda tetap higienis. Berdaya listrik rendah hanya 900 watt saja, menjadikan mesin ini tetap hemat energi. Dapatkan mesin ini hanya dengan harga cuma 40 jutaan saja. Mesin baru asli buatan anak negeri. Bukan impor, bukan bekas pabrik rekondisi. Segera hubungi kontak dikemas.com untuk mendapatkan penawaran menarik ini. Salam sukses!